Hayung mariwi corona ebrum laijak, thwilai thanglai salbrum borokrok brum brum. Abo hai jorao nukjakha biyalo kwlaijak lukurokni bising samung kwrwi, ajimung kwrwi chajarak nanglaijak. Tiprasa kami amchaio biyal jwngjal bai kubuljak kwbang, ajimung kwrwi, samung kwrwi, watwi ha kwlaiya. Nogo sak hamya wngwi tongwibo yago rang kwrwini bai kaham sak naimung rwi maya bwsa bwtwirokno. Kwrwng kwrwng kami amchaio biyalrokni mwkhang nugwi luku hamkraini samungo ongkhorwi chubai tongo. Chiba Jirania constituency Mandai block bai khopjak Burakha ponchayat ni Youth Tipra Mothani adongrok. Kami kami nok nok habwi saboni tamo birman biyal jwngjal tong mokol baithang bai nugwi sakni baithangni bisingo rang khaklaiwi mairung, som, thok, saban, dal, alu, soyabin tei mask akorok bagwi tongmani tabuk mangpili nukjagwi tongo. Kaisa nukhungo sokphaikha, belai kheno jwngjalo kwlaijak o nukhung. Tamoni bagwi hinmale chwng chini kamio no obo kwlai tongo. Bini nukhungo cherai bo sikla khoroksa bwskango belai kheno kha khamani kok, suicide wngwi thwi thangjak. Aboni bagwi phaidi chwng mo hai nukhungrokno jotono pal baksa khaiwi chubanani nango. Haiphano chwng tini chini 15 Jirania kholani wngwi chini Burakha Youth Tipra Motharok chwng jotono ja manmani khoksa khoknwi yaphar laiwi chwng tini chini jwngjalo kwlaijak takhuk bukhuk chwngno, chini masa manwngya takhuk bukhuk chwngno, haiya khe bai chini bwrwi bura nukhung chokliya. Abo hairokno chwng tini chuba laikha. Chwng tini bises khlaiwi borokno belai kheno khairokjak, kha khamjak, boni nukhungo cherai ba khoroksa kwmajak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phai sokphaikha. Chwng borokni bagwi twi phaikha, bui hai kwbangma twi maya phano chwng soyabin, tei dal, hwnkhe thok, hwnkhe som, saban, hwnkhe tei alu, tei mairum tongo. Chwng mo hai rok khaiwi chwng tini o nukhungo ma chuba phaikha. Khajani tei rangchakni takhuk bukhuk chwng norok bo bwskango tei bo bubagrani thansani marino hamjakha hwnkhe mo hai khe chini jwngjalo kwlaijak lukurokno takhuk bukhuk chwngno chubanani bagwi jotono kha bai khuk bai koijago. Hambai. Hwnkhe takhukni bumung khe sawi, nwng bubagrano bwswk jora hambai yapharman hai khe bai chini Burakha Youth Tipra Motharokno tamo kobokna muchung mo yachagwi thaini thaitomsa sai khwnarwdi. Ani bumung khai Monoranjan Debbarma, Burakha ADC. Ang khatung tongo ani swngcharo kaisa ani sajla thwima bai. Hwnkhe ani bubagrano ang belai no hambai janogo. Chini Tipra Motha phaima bai. Chwngbo chini Tipra Motha bagwi chwngbo khachang tongo, chwngbo aro no buji baikha. Hwnkhe aswkno. Belai khe hambai chini takhukno, chwng mo hai khe bwskango tei bini cheraini samung tongkho, a samungrogo chwng chubanani bagwi tei chini o Mandai 15 Jirania constituency ni joto rangchak tei khajani takhuk bukhuk chwngno chini Tipra Mothani adong chwngno, thansani mario tongnairokno chwng koinani muchungo norokbo phaidi, phainai phaidi, mo hai nukhungrokno chubanani nango tei jotono kha baksa khaiwi, phan baksa khaiwi chubanani wngthun. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, thansani mari ayuk lokthun, Tiprasa Motha mwthangjakthun, Greater Tipraland daktino manthun, jotono khulumbaikha, hambai. Haino hai chwng tei kaisa nukhungo sokphaijak, belai kheno kha khamani tei uansuknani nangthai tei jaga manphaikha chwng chini Burakha amchaiono. Chini 15 Jirania khola hai khe ba Burakha ponchayat ni under o chini 1 number ward o chini takhuk khoroksa nogo chwng sokphaikha, chini takhuk Mon Kumar ni. Bini nukhungo belai kheno jwngjalo kwlaijak, mo hai chwrai khoroksa, yakung yak maya tei bini bokhorok bo tisai miya. Aboni bagwi khajani tei rangchakni joto Tipra Mothani adongrokno hai khe ba thansani marino hamjaknairokno, dophano hamjaknairokno ang kha bai khuk bai koina muchungo. Norok nai naidi bwswk kosto o tong o nukhung. Aboni bagwi chwng tini obono uansugwino borok hai Youth Tipra Motha rok joto thansa khaiwi khoksa khoknwi khaiwi chwng thumlaiwi chwng tini o nukhungno chubana hinwi phailaikha. Aboni bagwi jotono no koina muchungo bwskangni salo mohai hamya chaya rokno jotono kisa phai naiphainani wngthun chini Burakha Youth Tipra Motha rok chwng tabuk chubawi tongo. Norok phai naiphaidi chini Burakha panchayat ni under o bisingo obo chini takhuk Taramon Kumar ni cherai belai kheno jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phaiwi chwng ja mamani chwng chubana phaikha bachwi o chwraino mokolwi rwsidi belai kheno kosto manjak bongni nukhungni buma mapha song belai kheno kosto manjak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phailaikha chubana bagwi chwng tubukha tini oro soyabin, som, alu, hwnkhe dal, saban, mask tei mairum rok chwng chuba phaikha. Mo hai khe khajani tei rangchakni takhuk bukhuk song norok bo jotono janja amchai rogo bo nukhungo chaya chukya hamya chaya tong haya khe ba jwngjalo kwlai tong norok bo chubana wngthun. Aboni bagwi jotto Tripura hasteni Youth Tipra Motha rokno eba thansani mario tongnai rokno ang khabai khubai koina muchungo. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Greater Tipraland daktino manthun, Tiprasa dopha daktino mwthangjakthun. Hambai. Tini 2 tarik May, haino hai chwng thangnai bisio bo chini 15 Jirania constituency eba chini Mandai block ni under o chini Burakha panchayat ni bisingo chwng kwbangma chini masa ya manwngya takhuk bukhuk chwngno chwng chubalaikha. Tini bo haino hai chwng chini thansani mari eba Bubagrani phan bai chini jotto Burakha tongnai jotto youth rok chwng thansa khaiwi khoksa khoknwi khokba khokchi mo hai khe chwng jotono thansa khaiwi chwng youth rok thumlaiwi chwng mairum tini 25 family hai khe ba 25 nukhungno chwng tini chamung nwngmung dal, soyabin, tai alu, alu hwnkhe thok, saban, mask, abo hai rok chwng chini ja phan paisak chwng chini amchaini takhuk bukhuk tai lukurokno chwng masa manwngya rokno dur to dur chwng tini kolomano kolomo hinya, lengmano lengo hinya khaiwi chwng tini ekdom chwng kha khu nangwi jotono phan baksa yak baksa khaiwi chwng tini chini takhuk bukhuk chwngno chubanani bagwi yapri barogwi nokhorjak. Aboni bagwi chwng chini Bubagra chwngno ja phan ri tongsak, chini Bubagra chwngno chubawi tongsak, chini Bubagra chwngno hamari ri tongsak, chwng Bubagrani mung bai chwng bwskango agogwi samung salbrum brumno khainai, chwng usro glak, chwng thansani mario chwng thansa khaino, chwng jotono no haino hai chini hasteni joto lukurokno koina muchungo, norokbo chwng hai khaiwi joto ja mansak jani jani local o hai khe ba amchaio habwi borok masa ya manwngya tong, hai khe ba hamya chaya tong, aborokno naikini khaiwi jotono kisa chubalaikha hwnkhe belaino chanai. Amswk kok sawino chwng Burakha jotto Youth Tipra Mothani wngwi jotono no koina muchungo Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Greater Tipraland daktino manthun, chini Tiprasa dopha daktino mwthangjakthun. Hambai, jotono no khulumbaikha.